Nabaibori nigo baborie koenekia ngosegeta bare abana babo kobwatana ne chigosori buna enchera eyemo y'ogokinia ebirengo biabo naboigo ase amatuko are bosio nigo birache kobakonya. Aya nigo akwanwa rituko ria rero ekero omworokigwa okorokwa Veronica Anyango Otieno korwa ase esukuru y'abaiseke National School korwa ase ensemo ya Nyamira Sironga Girls National School agochia koyewakilisha ense ya Kenya ase ense eria ya Rwanda ase egosori ya Badminton. Ase badminton ama coach, omwanafunsi oito okorokwa Veronica Anyango Otieno is he's been our student. Omwanafunsi ore disciplined, well behaved, academically ore buya, na talent wise nomwana gete otoeire amasikani ase esukuru, naende nomwana okorire buya korwa from right from the county level, sub county, nationals, bono iga she was really in a competition yarenge nationals ase Kakamega, she was able to take position two, oyio ogochi represent a country in the East Africa competition. So as a school we are so happy. Omwana oyo has been very good ase esport ekorokwa badminton. Twabere tokoba nere so close komo komo guide, komo coach as well as komoira into various competitions abeire gako participate in. Omwana oyo obeire omwana ogoeta omwana omuya, naende tokoira ribaga eri goakera mbuya mono ase esukuru. Goto support as a school, esukuru eye yabere egochukumeka komorigereria facilities chia gokorera emeremo emicheso eye yaye ya badminton, naende tokoira ribaga eri rinyene gotebia chiprincipal chia esukuru basapote etalent eye. Etalent bono CBE iga eko encourage abana abaibori, abanafunsi ba invest more in the talent. Immediately ekero twanyorete ng'a omwana ochiire Rwanda, otwarositie epitch ya Kitutu Masaba nigo ase ere. parade ground, nabo ndoche ng'a as time goes by, nabo abana twanyora abange bakogenda East Africa ase egame eyio. Naende ntoirereti naende ata games, torore ng'a twairire abana ba represent Kenya. Emecheso emiya sana ase Kenya and with the coming of the CPE, nkaete ng'a emicheso nabo egokonya abana, taiyo ekerasi ime gioka. Igo rende Sironga Girls ndoche ng'a ntogente ase emicheso na academically we will also taiyo amasomo oka taiyo sports bono we are all round. Nabo ngokora egasi Sironga iga iga, na inche nagokire mono ase oria omwana oyo oito akorete buya, achire East Africa na kobua mono. Ntori ase sports chioka gose any things lakini academically naintwe ntore igoro mono, Nyasaye tiga atosesenie omwana oyo oito aendere nonye aende nonye gochia America airuruke gochia ororo. Noroboti ore korwa ase esukuru ya Sironga noro ogotoira.